Radio 230, 230. Radio 230. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Hello, bonsoir, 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 toute la famille de la Radio 230, bonsoir. Donk, alor, mo swet zot tou enn bonn sware. Donk, mo revinn, je rejoins zot. Nous sommes sur la Radio 230, live and direct. Et je dis bonsoir à tous nou bann oditer et surtout une très, très, très bonne année à tous, en espérant ki lane ki zot pase, sa ti enn bonn ane pou vous. Mo esper ki zot reisi akonplir tou, tou, tou zot bann swe. E la, mo ravi, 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 an tou ka, pou retrouv zot, donk, dan set ane nouvel de 2023. E an fet, zot trouve kouma mo'nn rantre, nou met tou, nou vini, nou la mem, nou la avek, par kont, ena enn pake pa la, hein, donk bizin asir la relev e donk dan la Radio 230, me bon, tou seki ena enn pake inn al an vakans, an tou ka, ba, nou repran, mo'nn repran depi le 2, le 2, sete lindi, lindi, e donk, nou travay mem, lapli, pa lanez, me lapli, il faisait froid, ti bien frwa. Donk vwala, mo dir zot tou enn gro, gro, gro bonswar, enn gro, gro big up et bisous à tous, à tous, à toutes, à toutes. Et je vois que il y a donc déjà du monde, hein, bien sûr. Achou, Acha, bonsoir. Sharon Guinness, bonsoir, bonsoir. Je vais faire un petit peu le tour en même temps. Vous avez Suleiman, Sullivan, Suleiman Abdul, hello my friend, bonsoir, bonsoir. Marilyn, Belinda, donc bonsoir, donc qui nous vient direct de là-bas, de la plage. Donc, Nicole Chavanis, bonsoir et très bonne année à vous aussi. osi. Christine Bocquet, bonswar. Sylviana Lorette, bonswar. Bonswar. E Thérèse Carver, Miss Carver. Be, enn spesial bonswar a Miss Carver. Didon, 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 didon. Hein? Comment on dit en créole? On dit, mo krwar Thérèse Carver inn gagn so laz zordi, se sa? Donk, si mo pa pe tronpe, rapel mwa. Donk, an tou ka, si mo'nn bien tonbe, enn tre, tre bonn happy birthday to you. Donk, me je crois bien, si mo ankor pe souvenir, mo'nn trouv kelke soz pase. Donk, vwala, Christiane Bocquet, bonswar, e meilleurs vœux, Marie Odyssey, meilleurs, meilleurs vœux. An tou ka, vwala, mo swet zot enn bonn sware, nou vini. Donk, Sharon Guinness ki nou fer enn ti koukou à sa cousine Cathy de France qui regarde en ce moment. Ah bon, il y a la cousine Cathy de France qui regarde en ce moment, mais je te mets en live, ok? Donc voilà, tu es en live, ok? Il y a aussi Rani Destienne, je pense que ça se prononce comme ça. Donc, moi, essayer de faire les choses bien. Donc voilà, en tout cas, moi, mo ravi, ravi, mo retrouv zot. Moi aussi, mo repran mo bann petit habitude. Donc, le jeudi, comme toujours, 19h30, 19h30, bon, mo'nn arive, il fallait que j'installe et tout, et cetera. Mo'nn instal tou mo bann zafer, mo dir, mo bizin fer enn ti koukou, pa posib, pena swa, se koumsa nou abitie fer, nou abitie retrouv nou, e zot mank mwa boukou. Donk vwala, mo'nn revini pou avek zot e on repart sur une nouvelle année. Enn nouvel ane. Ki dir enn nouvel ane, be, nou bizin desid sertenn soz, ok? Patricia Sautrel, qui nous écoute from UK, you're listening from UK. A big hello to UK people. So here I put you on the screen because you are here, and I'm very proud to say hello to all the UK friends and compatriots who are there. So big, big, big hello. Donk, enn ti bonswar pou bann UK friends. Enn ti koukou de tanzantan a UK que j'adore, ok? Thérèse Carver, so you, it's a birthday! All right, okay, so I knew that. That's why I said, okay. Donc, en tout cas, ben, on vous souhaite, on te souhaite un très, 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 très joyeux anniversaire. Bon, je pense que là, tout pe deroule à fond là, donc ça va être très difficile de l'avoir avec nous, mais bon, en tout cas, ça fait un grand, grand plaisir, hein, donc, de pouvoir souhaiter en live à radio. Donc, voyez, donc c'est Thérèse Carver, tous ceux qui ont un petit anniversaire, il y en a eu plein, hein, ces derniers temps, hein, donc, je souhaite joyeux anniversaire à tout ce monde-là, en tout cas, hein. Donc, il y a eu ces derniers temps, alors, ki mo rapel, e ena enn dimoun osi, notre big boss la, Mister Moriren, li osi, inn gagn son anniversaire il y a quelques jours, donc mo swet li enn joyeux anniversaire. Bon, on sait pas où il est, en train de siroter une bonne petite limonade quelque part, je pense. Donc voilà, en tout cas. Marilyn Tranquille, bonsoir de Marseille. Yes, quel temps il fait à Marseille, là? Bon, un petit peu plus que nous, là, hein. Nous, ici, on est à combien? Allez, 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 allez. Que je vous dise, là. Je pense que, mo panse sa inn monte un petit peu, hein, parce que on est à 12 degrés. 12 degrés, donc si on est à Marseille, disons que Marseille, ça fait plus 7, 19 degrés Marseille, hein, on est d'accord? Tranquille, comme dirait Marilyn, tranquille, 19 degrés à Marseille, ok? Patricia, oui, hello, bonne année à tous, Roselyne, Marie Scott, today is your birthday. I knew it, I saw it, I sent you a message, ok? Donc, voilà comment on aime choyer, voilà, j'ai essayé de trouver le mot. Kouma nou kontan E an kreol, kouma pou dir zwaye la, ki nou kontan fer plezir nou bann oditer, ok? Ali la, donk, Wilfried Serno ki nou dir enn ti mesaz, ki linn dir, Esther, nou gete. Ali la, mo bann vwazin morisien ki dir, mo swet zot enn bonn e erez ane 2023. Bien antandi, hein, lide se de venir, ale vini, avoy zot bann ti dedikas, zot bann ti swe a bann dimoun ki zot anvi. Mo pou lir tou. Ale, mo fer enn pari, mo pou resi lir zot tou, zot bann ti mesaz happy, ena de happy birthday. Wi, Moriren, inn gagn so laz. Ebe la, ou kone, Moriren, bizin atann ankor enn tipe, taler li pou revini la, taler li pou vini, ok? Trankil ki nou dir, Marilyn ki nou dir, ben, 19 degre. E, konbien mo ti dir? Mo pa'nn gete nanye, hein, tu vois, donc j'ai dit, je pense 19 degrés là-bas, en bas, ok? Ravina Olenka, bonsoir. Hey, it's my pleasure, Thérèse, it's my pleasure, ok? Donc, ça me fait plaisir de vous faire plaisir, c'est normal, ok? Tous mes vœux pour cette nouvelle année, Marie Buluette. Oui, thank you. Vous aussi, vous aussi, vous aussi. Ok. Qu'est-ce que j'ai dit ? Ben non, mais c'est bon, tout va bien. Pas de problème, en tout cas. Donc, ben voilà. Ben, et donc, on rentre, on rentre, on rentre, on rentre dans cette nouvelle année. Et, ah, une petite seconde, parce que si on rentre dans la nouvelle année, ben, on rentre, on rentre, on rentre en quoi ? On rentre en musique, je pense, hein. Moi, j'aimerais bien rentrer en musique dans la nouvelle année. Donc, je rentre avec ça. Labonn ane finn arive, me sakenn so boutey dan lame. Seki le danse, ya danse. Seki le pile, ya pile. Ti zes ki nou fer azordi, tousala akoz bonn ane. Ayo. Sel kiksoz nou pa le dan nou sega, napa koz bagar par isi. Bat to ravann, ti raou, trap to djekann, ti popo. Ki arive la? Vini danse tou mamzel, wi, vini danse tou madam, parski la mo fek arive mwa. Sel kiksoz, me wi, ki nou le, nou le pli sega bonn ane. Samem nou fer. Ala li la. Sel kiksoz nou pa le dan nou sega, napa koz bagar par isi. Eski zot konn sa dimoun la? Vwala. Ayo. Mwa piti bonn ane ki pe vini, mwa piti bonn ane ki pe koze, ki tone. Donc voilà, bonsoir. Sel kiksoz, me wi, ki nou le, nou le pli sega bonn ane. La bonn ane finn arive, me sakenn so boutey dan lame. Seki le danse, ya danse, seki le pile, ya pile. Parski la mo fek arive mwa. Tou seki nou fer azordi, tousala akoz bonn ane. Voilà, donc un petit medley de, enfin, un medley, donc c'est carrément la chanson, hein, donc, ki mo'nn avoy zot de sa, de tonton, donc tonton Roland, donc voilà, exactement. Et après, ti ena osi Ti Lafrik osi, ti sant sa, me bon, me vwala, donk. Hey, Moriren, hello, my friend. Alor, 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 Moriren, hey, hey, ki arive, hein? Donk la, gagn ou laz osi, hein? Donk se pou sa mo'nn swet un joyeux anniversaire à tout le monde la. Mo kone mo'nn bliye ena lezot, an tou ka, ben, an tou ka, nou swet twa un joyeux anniversaire, donc, et tout le bonheur. Et donc, thématique du jour, voyons. Donc, mo ti met enn tematik, mo ti met enn tematik. Alors, thématique, c'était quoi? Ok. Mwa, mo tematik, sete zis sinp pou nou rant dan sa lane la. Ena enn zafer ki nou ti kontan fer kan ariv bonn ane, 1er zanvie, 2 zanvie, nou dir, ben vwala, vwala seki nou pou fer. e nou pran bann rezolision. Ok? So, kone sa bann rezolision ki nou pran, ki zame nou swiv la. Donk, an fet, se de sa enn tipe ki mo ti pe anvi koze, parski mo gete ki bann rezolision zot pran, mo gete ki zot deside pou fer, ki zot panse sur cette nouvelle année-là, comment ça va être. Alor donk, nou rant dan nou tematik enn tipe direk, ki bann rezolision, nou met sa an kreol mem, hein, zot finn pran, ok, zot finn pran sa lane la. Pou sa lane la. Bon, il est évident ki nou gard nou kiltir, nou kreolite, setadir mo anvi trouv bann ekritir kreol vreman tip-top sa lane la. Mwa, mo anvi ki, vwala, ki bann rezolision zot finn pran pou sa lane la. Mo gete si pa mo pa'nn fer fot dabor. Ok. Donk, bann rezolision, bann nouvo rezolision osi, nou ti kapav dir, ok. Bon, alor, donk, vwala, mo atann zot, Esther. Esther, mo atann zot lor sa ti size la. Apre, bon, nou pa pou fer sa eternel la, azordi, nou pe rantre, nou pou fer sa zis pou fer sa ti deba la, parski mo anvi koumans avek bann nouvo rezolision. Semenn prosenn, mo ena enn lot tematik ankor pli dan lamem ide. Top, mo pe konkokte sa. Donk, Linda Verrapen, donk, bonn ane, bonswar Linda, bonn ane, bonn ane. Alor, dir mwa inpe ki bann rezolision zot pran. Alor, ki zot kapav dir kom bonn rezolision zot pran la pou sa lane? Kan ariv lane, enn paket dimoun zot dir, "Nou pou fer si, nou pou fer sa." Donk, mo ena bann rezolision ki mo'nn ale rod-rode sur internet et tout. E momem, mo'nn pans sa. E donk, mo pou amenn zot sertenn rezolision. Il y a des résolutions, nouvelles résolutions, les choses qu'on a dit qu'on allait faire, qu'on n'a jamais fait. Et ben là, j'ai 10 grandes résolutions ou petites résolutions, comme vous voulez. Et j'aimerais vous en emmener et mo met sa enn tipe pou zot, petit à petit, et on va parler. Et puis, mo anvi kone ki zot panse de sa bann rezolision la. Si li fezab, si zot pou kapav amene. Alor, eski zot ena enn ide? Donk, des choses ki zot anvi fer, ki zot anvi swete pou cette nouvelle année ki koumans la, deza dan zot fami, dan zot antouraz, dan lavi, ki nou kapav swete. Ki nou kapav swet noumem, ki nou kapav swet nou fami, nou kamarad, nou bann, donk tou bann dimoun ki avek nou. Est-ce que vous avez une idée? Mo rir enn ki pe anvi pri avion bese. Me sa, sa enn lot zafer. Sa, mo pa kone kouma pou al kaval al rod sa. Ebe, anfet, mo rir enn, limem ena sa posibilite la, hein. Lape. Ayo, lape. E lape, mwa, mo trouv sa enn zoli, tiens, ça j'affiche, ça me plaît. Parski Linda, dan les 10 rezolision ki mo ena pou mo amene avek zot, des choses ki nou trouve nou kapav, ebe, ena lape. Wi, mo'nn met lape dedan. Me lape, se osi lape pou, pa forseman ki lape dan, nou gagn lape dan lemond, ki nepli ena okenn lager dan lemond. Ou trouve bann zafer enn tipe, ki mo pou dir, itopik. Mo pa kone si zot dakor avek mwa, ki li ase, li difisil, li difisil. Me lape avek, a ninport kel nivo, si mo dir zot lape ant zot, setadir ki, be, telman nou gagn bann ki vinn, bann dimoun ki vinn rode bout, ki vinn sesi, ki vinn sela, ki fer nou ditor, dimal, et cetera, be, dir zot, be, ale, hein, koumans fer lape ant nou, donk avek nou vwazin, avek sa dimoun ki touzour met so bisiklet la, et cetera. Donk, se deza pa mal, non? Donk, enn koumans par enn ti bout, enn bout de lape isi. Lazistis, mo ti trouve osi, be, lazistis, donk lape, lazistis, ok. Sharon Gunness ki dir nou lazistis, lazistis, se vre. Lazistis, mo pe pans enn sel zafer, lazistis, anfet, la, ke lazistis, ki li ekitab, an tou ka, zistis, di zistis, di ekitab, ki li parey, ki li pa ena enn zistis a de nivo, a de manier, si zot trouve seki mo pe le dir. Par exanp, dan Moris osi, ki lazistis la, li vreman ekitab pou tous. Donk sa, mo trouv sa bien, hein. Kas tom lor pie, Moriren. La, mo krwar li ankor inpe itopik la, hein. Me sa, nou ti a voudre ki kas tom lor pie, hein. Si kas ti tom lor pie, be, anfet, si kas ti tom lor pie, mwa, mo dir zot enn zafer, be, pa ti pou ena polision dan lemond. Kifer? Parski, be, tou dimoun ti pou plant pie. Donk, se deza pa mal, ok? An avans pou desam, wi, be, ou kone kifer sapin la, li ankor lamem? Sapin la, li ankor lamem parski ou kone ki ena enn dat ki anlev sapin. Ha, ha! Eski zot kone ki sa dat la? Mo'nn met sa expre. Mo'nn met sa expre, mo gete si zot kone ki dat bizin anlev sapin. Pa le 1er zanvie, hein. Donk, mo les zot al rode, taler mo dir zot. Nou ti trouv osi Lion Nord, donk Lion Nord, bonswar. Lion Nord est dans le sud, là, non? Ou Lion Nord est déjà sous la couette, ou Lion Nord est déjà bien, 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 bien arrosé. Donk voilà, an tou ka, be, bonnes vacances, et cetera. Donc, en fait, on dit que, ben, concernant sapin, on dit que c'est le 15 janvier. Laba, nou pe rant dan bann trik inpe, bann siperstision ki ena, zot dir. Zot dir bizin anlev sa le 15 zanvie. Donk, si zot al rode, zot pou al trouve, et cetera. Ok? Donc, on continue, travailler ensemble, main dans la main. Mama, be sa bann zoli rezolision, sa, travailler ensemble, main dans la main. Be wi, e dan sa, mo kontan. Mo kontan sa, seki zot pe mete, parski li bann zafer tre, tre pie, me an mem tan, be, li bien, kwa, hein. Sa fer pran enn dous a enn vre linzistis. Ok, li pa zis mo pe gagn so, so fek pran enn dous, be, sa kou la, ou trouve boug la pe gagn so. Be, si boug la pe gagn so, be, li normal, kwa. Pourtan, il fait pas chaud à Strasbourg, hein, donk mo kone ou dan Strasbourg, pa pe fann ou PC, sema, hein. Donk, pa fer frwa normalman la, ok? E la, Linda pe dir apre 8 zour, c'est le roi boit. Be, donk la, se vre. Mwa, mo desid pou tir dan le week-end la. Donk, efektivman, le roi boit. Donk, apre mo tire dan, apre le roi boit, efektivman. Me ena dir se le 15 janvie ziska. Alor, qu'on ait une bonne et meilleure année, meilleurs vœux. Donc, Paul-Henri qui nous souhaite bonsoir à toutes les personnes connectées, bonne et meilleure année, meilleurs vœux. Bien entendu, à toi aussi, bonne et meilleure année. Notre-Dame de, ah bon? Nou ena Notre-Dame de Grison. Mes meilleurs vœux, ben, mes meilleurs vœux, vous, à 2023 et avec toute la gratitude, bien entendu, ok? Kapav dir aster. Wi, aster kapav dir. Ki pou dir? Pa mwa ki pou dir. Pou dir nanye, Mister Lionneau, li deza o berkay o pei, li. Donk, ok. Donk, voilà. Donk, efektivman, ena bann rezolision ki bann dimoun pran, zot, apre, bon, ba, voilà, kwa. Donk, zot met enn ti rezolision, epi vit fe, e toutswit apre, on enlève la résolution. Donk, se pou sa, anfet, mo ti anvi partaz sa avek zot, e koz de sa enn ti pe. Alor, mo partaz enn ti pe avek bann dimoun parski pe demann mwa partaze, e apre nou koze de tout fason an mem tan. Alor, ki zot, zot inn pran kom super rezolision? Dir mwa enn ti kou. Mwa, mo ena bann zoli, bonne année et heureuse santé à vous, meilleure santé. Fait froid en métropole. Aïe, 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 aïe. Ça, il fait très froid en métropole, ça c'est sûr, hein. Ah là là, bah oui, hein. Oh là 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 là, ça, il fait très, très, très froid, ok. Mais pour l'instant, ça remonte, hein. Attention, hein, ça remonte un petit peu, li ti vreman frwa avan. La, mo trouv li pe remonte, ok? Paul Mardet ki nou di Happy New Year from UK. Of course, Happy New Year. Donk, Happy New Year san problem. E donk, nou revinn sur nou bann rezolision. Anfet, pou resi tenir sertenn soz, sertenn rezolision, bizin met bann rezolision ki ateniab a tous, ok? Ena dimoun, donk, mo'nn al fer enn ti resers, mo'nn koumans met tou sa an rout, epi apre mo dir, be, tiens, mo anvi vinn parl de sa avek zot. Ok? E donk, mo rezolision, amenn saler Moris an metropol. Be res par laba mem, la, pa la, la ou pa anvi fer tourn lemond tourn alanver. Non, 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 pena, pena, pena sa. Sakenn so saler, sakenn so lepok, sakenn so letan. Saler la, li pou vini, li pou vini an out, ok? E apre, be, Moris rant an iver, bien antandi. Me bon, bizin amenn sa lanbians banane Moris la, wi, sa mo dakor, ok? An tou ka, be, se twa de, e inn ariv tar la, hein, inn ariv fini 20 er, 23 er, ok. La, pe al dormi? Non, ok. Be, an tou ka, nou, isi, mwa, mo anvi propoz zot bann zafer ki bann dimoun touzour dir zot pou fer. E ena enn ki toultan dir, ayo, pou al fer lexersis. Eski zot tann sa, ok? Aye, mwa, mo inskrir mwa, mo al koumans fer lexersis. Donk, ok, ebe, apre, zot ena enn paket dimoun koumans inskrir zot a la sal, kouma on di, epi apre, arive enn mwa, de mwa, fini, pase sa, ok? Enn sega aret sa freser la. Wi, be, enn sega, se sir, hein. Sa depan ki sega, Esther. Enn sega kapav aret sa freser la, mo trouve, mwa, ok? Sa freser Lafrans la, ok? Ki sega kapav aret sa freser Lafrans la? Kat le tour Champ de Mars pou pa per. Ok, be wi. Fer kat letour Champ de Mars, Mori Renn, si to fer enn letour Champ de Mars, deza enn, mo pou kontan. Ay, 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 tiens, get sa. Sa ena la inn dir, Linda inn dir nou gagn delo dan Moris e ki rezervwar ranpli. Be vwala. Ok, delo 24/7. Be delo 24/7, sa, eski zot panse ki delo 24/7 kapav enn kiksoz ki kapav arive Moris? Panse kapav arive sa? Mwa, mo pa kone. Mo pa kone, ok? Donk, souvan mo pans sa, mo dir, be, e tou bann politisien, get sa, sa fer 68, 68, 2022, inn ariv 54 bann ane, donk, je sais pas. Je sais pas, ok? Si enn zour sa pou resi, si enn zour sa pou resi arive. Mo pa kone, mo pa kone kifer, sipa nou pou resi gagn sa delo 24/7 la. C'est quelque chose de très, très, très problématique à Maurice. E seki mo pa konpran, alor, entre nous, seki mo pa konpran, seki zot tou promet sa. C'est une espèce de promesse jamais tenue, non tenue, ok? Ok. Non, si nou pena lapli, nou pa kapav gagn delo 24/7. Ah bon? Ou krwar sa, ou? Mwa, mo dir, mem si pena, be, ena, pena lapli dan sertin pei, me zot ena zot delo, zot kone kapav kouma bizin fer, tou sa milion pe depanse la, kapav gagne, ena enn pake posibilite. Ena, par exanp, desalinizasion de delo de mer, li kout ser, me li fezab, ena enn pake fer li. Ena rekiperasion de bann lo, biensir, de pli, avek bann rezervwar, ena tretman, apre ena retretman de lo ize. Ena, zot kone ki an Frans, zot, ena plas kot zot retret sa lo ize la, ok? E sa lo ize la, zot retret sa, zot rebalans sa dan soz, hein. Donk, ena plin, plin, plin mwayin, me, ba, fo bizin ena sa bann gro latet ki dakor pou fer li la, ki dakor pou investir li la. Eski zot krwar nou ti kapav gagn delo 24/7 avek konbien? 24 miliar. Ok? Eski zot ti, avek 24 miliar roupi, eski zot panse nou ti pou kapav gagn delo 24/7? 24 miliar roupi. Kifer mo pe dir 24 miliar? Me tro leze. Ok? Donk, vwala. Donk, anfet, pa bizin sa kantite miliar la pou gagn delo partou dan Moris. Nou antoure ar lamer, bien antandi. Be, donk, desalinizasion, sa exis dan boukou dandrwa. Si ti koumans met sa an plas, be, ti pou korek. Ena dimoun, zot pa servi elektrisite parski fer, zot pe profit de la chaler, parski pe fer dan Afrik, ena enn pake plas, et cetera. Me bon, pou mwa, sa vien d'enn volonte, hein, donk, ok. Atansion, hein, mo pe dir, kan mo dir volonte, se pa inikman drwat, hein. Pou mwa, volonte la, li drwat, gos, gos, omilie, partou, mo pran lao, anba, donk, mo dakor, 52 an ankor, pe sarye dilo dan sa pei la, nou bizin atann lapli, kel ont. Be, mo kapav zis 200 % dakor. Mo zis 200 % dakor avek twa, donk, Jean-Pierre Antoinette, parski sa, mo trouv sa, vreman, fransman, li enn zafer ki kapav fer, hein. Desalinizasion de lo de mer, ena partou. Exactement, Linda. Il y a partout. Be, kifer pa fer li? Mo pena sa repons la, mwa. Mo pa kone ki zot panse, mwa, mo pena sa repons la. E eski se enn volonte politik pa al dan sa vwa la? Eski linn fer expre, sa? Tu vois? Donk, pa interes zot filtre lo de mer pou zot metro pli interes zot. Wi, kifer metro pli interes zot? Parski metro la, li raport larzan o nivo bann investisman pou gagn bann gro finansie met lame alapat. E eski pa ti kapav dabor gagn delo? Ok. 300, atann, atann, atann. Ki pe dir? 310 ero, 390 ero nwite pena delo? Waw! Sa se so, hein. Sa se so, la. Ok. Ebe, donk, efektivman, donk, me par kont, zot inn trouve ki dan lezotel, donk, mo pa kone si pa pena delo. Mwa, mo pratikman sir bizin ena delo, parski sa kantite zot pe peye la, be se so, hein. Donk, tu reviens de Maurice, mais alors là, c'est encore pire, là. Me mwa, mo ti panse ke zisteman dan lotel, tou bann delo la, inn fer pou ki dan lotel ena zot rezerv, zot ena zot rezerv individiel pou zot lotel, zot ena tou sa, e par exanp, air conditioning, zot ena, zot met air conditioning partou, sa amenn de la polision, me bon, si ou pe pey 390 ero, oh la vache. Donk la, se inkrwayab sa. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Eh ben, dis donc, 390 ero par nwit pou pa gagn delo. Be, mo esper ki sitiasion la inn rezoli vit pou ou, parski fransman, mwa, mo ti pou vreman très en colère, pour être poli. Très en colère. Me, fouf, sa se, Gagn air kondisione, me pa delo. Sel-la, elle est bonne, sel-la. Se pou sa, pou fer fonksionn enn air conditioning la, c'est très cher, hein. Me fransman, delo, li pa si konplike ki sa pou amene, hein. Se plis politik ke enn proues teknik. Se plis politik, sa. Donk, de tout fason. Donk, vwala, ok. Non, mwa, se pa raze, me to kone, Lion, kan mo get sitiasion inn evolie, kot mo'nn arive, mwa, mo pa kone, mo pa krwar ki de mo vivan pou ena delo 24/7. Ok? Donk, sakenn pou vini pou fer parey kom lot. E mo pans pa. Mo pans pa nou pou gagn delo 24, avan, kapav enn 50 an par la. Petet dan 50 an, ok? Dan 50 an, nou gagn delo 24/7 Moris. Me se inkrwayab kanmem, hein. Se inkrwayab. Donk, dan enn pei ki, swadizan, e atansion, atansion, fer, dan sertenn, an Afrik, Moris konsidere kom enn de pei, parski Moris fer parti di kontinan afrikin, entre guillemets, letan zot koumans analize, zot get lekonomi, zot get isi, zot get laba, zot pe dir, "Mama," donk mo get sa bann reportaz la, eben zot met Moris vreman an o, hein, an o de lafis, dan le o, hein, mo pa pe dir an number one, hein, me dan le o, hein, donk, ok. Si fer gaspiyaz delo, lamann 200 000 roupi. Waw! Ebe, setadir ke sa la, elle est bonne, sel-la. Me, an fet, an Frans, kan ena, entre guillemets, penurie delo, ena delo 24/7, bien antandi, zame enn delo inn koupe, me kan ena lasesres, e vreman ena bann gro sesres, zot dir ou, zot fer bann restriksion, dir ou, pa fer si, pa fer sa, pa fer sa, pa fer sa, pa fer sa, pa kapav lav loto, pa kapav sesi, bizin vid pisinn, bizin sesi, bizin sela. Be, vwala. E Moris, zot trouve kantite pisinn ena? Kantite dimoun ena pisinn? Donk, vwala. Me ena de reg, bann regleman met an plas. Beau Bassin, delo pa koule. Be, sel-la, elle est bonne, hein, sirtou a Beau Bassin. Donk, ki kouma mazik. Wi, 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 vremem sa. 10 er, apre 5 er tanto. Wi, me an fet, mwa mo'nn trouve, mwa mo fami ti ena, samem, li komik, li sinik, kan pe dir Beau Bassin pena delo, mwa kot mo matant ti reste, Eau Coulée, pena delo. Apre 10 er, pa kapav begne. Vwala. Anfin, parey, a Eau Coulée, hein. Donk, landrwa Eau Coulée. Donk, anfin, bref, ale a Flic en Flac. E Flic en Flac, il y a quoi? Il y a de l'eau? Est-ce que Flic en Flac, ça coule? Ah, ah. Enn lil osi, zame mo'nn tann. Wi, mwa, tiens, La Réunion à côté. Alors, en plus, c'est qu'il y a des choses bizarres. Dakor, zot pou dir ki La Réunion, se enn il, bien sûr, volkanik, kouma Moris, me li pa osi pla ke Moris, on est d'accord? Donk, zot dir zisteman kouma so bann terin valone, il y a des montagnes et tout, comme, plus qu'à Maurice en tout cas, eben, ti pou bizin ena bann problem ki delo sirkile partou. Mwa, le sel lie ki mo kone zot gagn problem delo, se a Mafate, me dan bann oter. Me sinon, je crois pas ki delo la gagn problem, hein. Donk, à La Réunion, alors que La Réunion, c'est à côté, hein. Donk, ok. Bizin tank kriz la, se lapomp, ben wi. Wi, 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 efektivman, dan sertin landrwa, ena boukou de, non selman ou bizin rezervwar, e answit ou bizin lapomp, ok? Donk, mo basin sek. Mo basin sek. Eh, mo basin sek. Ça, celle-là, elle est bonne. Celle-là, je trouve, c'est la meilleure, ça. Mafat ena lasours, ben, donk, ba wi, me pou al mont sa delo la ziska lao, Cilaos, dakor, mo ok avek zot, me ena tou enn sistem dirigasion, zot inn met li an plas. Me Moris, kifer pa kapav fer li? Moris enn zafer li plat. So plato a 800 met, a tou kase. Kan ou Curepipe, ou apepre a 800 met d'altitid, et cetera. Me apre nou touzour kone, tou dimoun, tou Morisien, ena dilo, dilo pou arete 9 er. Donk, enfin, bref, voilà, donc il y a des choses, franchement, mo krwar delo la nou pou kapav, ben, enn de ve, ben voilà, enn ve pie, se ki, ben, eski nou kapav dir ki nou gagn delo a Moris? Omwin ki sa sanze, ok? Me sa osi pou bizin bann, pa bann inkonpetan kouma Jean-Pierre Antoinette pe dir, be la bizin trouv bann exper konpetan. Me le res, les tonbe, kwa. Sakenn amenn so bout. Eski zot trouv enn zafer a Moris? C'est ce qui est incroyable, hein. Moris, enn pei kot ena, bon, bann sanzman klimatik ase souvan, bann mikroklima dan Moris, ena, zot inn deza trouve, zot pe al Curepipe, kouma zot al Curepipe, zot pran Gran Sime, Sime Nef, kouma zot pran enn ti bout la, boum, lapli la tonbe. E enn 100 met pli lwin, lapli la aret tonbe. Sa, se parski ena so bann mikroklima, parey kan nou mont dan leo, dan Curepipe, tou sa. Enfin bref, seki mo pe le dir, ena sa bann mikroklima la, donk, be, afors, tou sa lepok la, zot inn bizin fer enn sistem d'asfaltaz pou ki bann sime, zot an bon eta, zot kapav tini larout. E ti bizin enn sertenn expertiz lor la. Ah ben, toultan bizin enn redrenaz, pa'nn trouve sa bann problem la, drenaz kas, enfin, drenaz, kouma pe dir, redrenaz de larout, hein, pou bann delo la, sa kase, zot bizin refer, mo pa konpran, tou letan mo'nn al Moris, Moris pe refer larout la. Zot inn fini koltare, kouma nou dir, inn met so bitim, inn met tou sa, e pouf, e gagn ti lapli, tou fwite, tou kase, e bizin refer. Get seki ti arive Porlwi ena kelke zane de sela la. Zot ti trouve kouma sa ti, e ti laprev ki, zisteman, zot pa'nn fer li bien, ki sa inn deborde, ki ena dimoun ti mor tou. Ti ena pa, ben, ok. Donk, se ase, isi, ABC, asize, bez, kas. Ba, ki nou kapav fer? Ok, ki nou kapav fer? Lloyd, bonswar. Be, la, nou pe sey koz inpe tou bann rezolision ki nou ti pran kom rezolision, ena pe donn rezolision zeneral, ena pa'nn donn rezolision par rapor a zot sitiasion personel. Se laprev ki nou lwin, nou dan Lafrans, me nou dan Lerop, nou dan Langleter, Kanada, Ostrali, tousala, me ki kan demann nou ki rezolision, ben, nou ena sa ti panse la pou nou pei, nou dir, ben voilà, nous, on veut ça, on veut ça, on veut ça, ok, ok. Donk, Linda ki di, ben, bien sûr, bien sûr, le changement climatique, c'est pas seulement à Maurice, hein, c'est partout, à Bâle, tout, tout, tout. Mais bon, et moi, je dis un truc, c'est que si t'as pas d'expertise, tu vas la chercher ailleurs. Si t'es pas compétent pour certaines choses, tu demandes. Il y a pas une honte à demander, ok ? Il y a des gens qui savent faire, donc ah, bah, tu les contactes, t'as des partenariats, et puis voilà, ça fait rentrer plein de choses. Ça fait rentrer l'expertise, ça fait rentrer de l'argent, du travail, des gens, tout ça. Mais bon, ok ? Pas facile. Alor, mo dir plant bred sonz partou kouma delo glise. Ouais, be sa, il y a déjà, deza dan bann larivier, ena sa bann bred sonz la, zot servi, zot ena zot propriete, e zot servi kom il fo. Lepep bizin leve bouze. Ebe, se petet sa, enn de bann rezolision ki nou anvi dir, be vwala, enn de bann nouvel rezolision, se ki lepep leve e bouze. Se pa mal, hein? Ok. Vremem, get la, efektivman, 1er zanvie, ti ena, sete 18 degre a Strasbourg, e mo panse ke sa tanperatir la, li ti, mo krwar, je crois, là, c'était quoi? C'était 8 à 10 degrés au-dessus. C'est vrai, hein? Donc, changement climatique, c'est là, c'est clair. Mais bon, si on s'y prend, si tou dimoun met la main à la pâte, comme on dit, yes, ok, la faune et la flore. Ben, la faune et la flore, ben, effectivement, c'est en danger, quoi. E Moris, donk, wi, mo dakor, mo dakor avek zot ki Moris. Me zot trouve, anfet, li vinn preske lasan pou dir lamem soz, ok? Li lasan la. Donk, alor, la, mo Moris, 31 degre. Wi, ok, top alor. Me eski 31 degre, donk li pa enorm non pli, hein, li korek defwa an zanvie, an zanvie, desam, zanvie, nou gagn bann ziska 35, 40 degre, hein. Donk, san problem, hein. E apre fevriye, nou koumans gagn so bann siklonn ki pe arive, et cetera. Anfin, bref. Me seki mo anvi tande, se eski ena enn, mo ve, mwa, se, anfet, se par rapor a sa, kwa. Ki ena enn konsiantizasion de nou bann popilasion. Mo pa dir bann politisien ou o plase, me plis nou bann popilasion, nou popilasion, kwa. Plis sa, kwa, parski se par zot ki sa pou pase, se par labaz. Labaz, se lepep, lepep, se labaz, e se lepep ki poura, si lepep anvi sanz kiksoz, li kapav. Ok? Donc, tiens, voilà une fille du Sud qui arrive, qui nous arrive, ok? Ça alors, ça fait longtemps. Moi, je croyais qu'elle serait jamais là. Donc, une bonne année à Marie-Rachel Fricain, la fille du Sud. Eh ben, eh ben, eh ben, eh ben, quelle surprise! La, mo sir li deor, li pe fete, li deza avek son ti ver de limonad frech, ok, sur la terrasse, ok, dans le sud quelque part, j'en sais rien, ok. Bon, bref, en tout cas, ben, bonne année à toi aussi, hein, donc, comme tous. Donc la, nou lor bann rezolision, eh ben, c'est dur, hein. Quand on arrive pour lui faire frais. Ah bon? Ok. Tiens, tiens, sa se interesan ki pe pase la. Mo'nn al Porlwi, mo'nn met blouz bretel, kan mo'nn ariv Porlwi, ti pe fer fre, mo'nn trouv ki klima inn sanze. Ben, se sa, parski la, zot pe dir mwa 31 degre. Ba, we, 31 degre, li, pou mwa, li preske normal a Moris. Mo pa kone kouma zot trouv sa, mwa, mo trouv li preske normal, hein, a Moris, li pa enorm, la. Si mo tande pe gagn 35, 40 degre, la, mo dir, wi, me se vre ki li'nn sanze. Sanzman klimatik la, li la, me bizin fer le res, kwa, an tou ka. Donc, voilà. En tout cas, oui, donc, sur l'autoroute de Strasbourg, 70 km/h. Pourquoi 70 km/h ? Sur une autoroute, 70 km/h ? Ah, ah, intéressant. Ok. À cause de la pollution ou quoi ? Non. Donc, Ok. Bon, petet sa va. Donk, vwala enn de sertenn soz. Mwa, mo donn zot enn ti rezolision. Ok? Mo gete si zot konpran. Si, mwa, mo dir zot, mo krir enn ti rezolision, lerla nou gete si zot konpran. Bon, nou swet tou le meyer pou nou zil, hein, donk, seki normal, hein, donk sa, antouka, get mo ti rezolision la, hein. Kouma pou met, bon, mo met li an kreol, hein, biensir, hein. Me sa va et, ale, mo ekrir li an kreol, mo gete. La. Mank enn R ladedan. Mo gete si zot pou konpran seki mo pe dir la. E li amenn kelke soz deryer la, hein. Donk, ala mo, Donk, si mo met sa la, ki zot panse? Alor, ale, nou met sa ladan. Eski zot pans, zot konpran ki mo pe le dir ladedan? Donk, mo fraz, se interagir en vrai avec nou prosin plito ki virtielman. Eski zot konpran ki mo pe le dir dan sa fraz la? Enn rapor avek, ben, avek tou seki nou pe fer. Anfin, enn rapor avek seki nou pe fer mintnan la. Ok? Donk, mo lide, se, ben, enn rezolision ki nou kapav pran, se plito ki Internet, plito ki nou al lor bann rezo sosio, plito ki nou get lor bann zafer ki pe fer virtielman, be al azir an vre, ok, an reel avek nou bann prosin, avek nou kamarad, avek nou fami. Alor, mwa, mo'nn dir sa avek nou prosin, me dan mo lespri, sete zisteman pou dir avek nou, an koumansan par nou fami, ok? Setadir, plito ki, ben, nou lor Internet pou fer labonane, ben, nou pran telefonn, nou telefone, ou nou al get dimoun la pou nou kapav swet so bonane. Ok? Sa fame fraz ki nou dir, al ramas pavion la. Be, pa evidan, hein, donk mo kone, biensir, se pa evidan, ok? Me sa, se lide. Lide, se d'eseye d'agir mwin par voi virtiel e plis par voi reel. Donk, sa, ok, to pe rod dir fer plis fet sa lane la pou nou swet. Ben voilà, t'as compris un peu. Donc, ben oui, ben c'est ça l'idée. C'est d'arriver à voir les gens en vrai, parce que, en fait, c'est toujours pas évident. Par exemple, je vous donne des exemples. Il y a des gens, on dit, ben, t'inquiète, on s'appelle, t'inquiète, on peut s'appeler, c'est pas la peine, on va pas se voir ce week-end, on va pas se voir demain, toi, et cetera. On s'appelle, mais, ben, voilà, quoi, ben, on rate ça. Et c'est devenu tellement prenant dan nou manier d'agir ki, pou nou, sa kontak virtiel ki nou gagne la, bon, eski zot dakor avek mwa? Sa kontak virtiel ki nou gagne la, nou panse li osi valab ki sa kontak reel ki nou ena la. Eski zot konpran ki mo pe le dir? Setadir ke Quand tu as envoyé un petit message par Internet, tu dis, ça y est, bah, je t'ai souhaité, oui, un petit message. Donc, c'est ça l'idée. Donc, mais bon, voilà, c'était une des choses en tout cas. Prof, ki rezolision ou'nn fer pou sa lane la ankor? Ou pe rod bann, la ou pe rod devwal bann sekre la, madam, hein? Ki rezolision ou'nn fer pou sa la nouvel ane la? Se ki mwa, mo anvi gagn inpe plis letan pou mwa. Ok, pou mo kapav donn sa letan la dimoun ki mo anvi donn sa. Ok? Eski ou konpran ki ou pe dir la, madam? Gagn plis letan pou mwa, pou mo kapav pas plis letan avek dimoun, bann dimoun ki mo pros. Ok? Ey, Mori, ki ou krwar, ou lor bon kwin la? Ou trouv sa enn bon kwin la, ou fini trouv sa enn bon kwin la. Get sa boug la. Ok? Ki li dir? Li pe vann enn loto paser BM seri 1, bon eta, diesel. Deza, diesel, li pa bon. Ok? Me nou pa dan polision. Ale, mo met sa, me mo dir diesel, li pa bon parski nou pa pou al dan polision. Mwa, mo pa pou al dan polision. Mo pa le diesel. Ok? Ba, dan konbien? Dan 10 an, nepli pou ena diesel. Ok? Donk, sa gou la, ena enn repons deza, hein? Donc voilà, ok, donc, ok, à bientôt, bien entendu, hein. Ayo, papa, li pe dir sans belmer. Be sans belmer, pa konplike. An fet, ou kapav sans belmer indirekteman. Kan ou sans belmer, ou kapav sans indirekteman, ok? Bonsoir, Souliman, efektivman, ok? Donk voilà, mwa se sa, dan mo latet, se sa mo rezolision, hein, se eseye gagn plis de disponibilite pou mo kapav pas sa avek bann dimoun, parski nou pa kone, zordi ou la, dime ou pa la. Zordi ou la, dime ou kapav ayer, zordi ou la, dime ou kapav nepli. Donk, se sa mo rezolision, se gagn plis letan pou mwa pou pas avek sa, avek bann dimoun ki cher, en anglais, en français, on dit cher à mon cœur, qui, voilà, donc c'est ça, hein. Oui, Europe 2035, tout à fait, bien sûr, mo dakor, c'est ça. Tou pas elektrik. Eh, demann Angleterre. E atann, Langleter, mo krwar, inn fer enn trik inpe pli fou. Linn fer enn trik inpe pli fou, zot inn dir, pou pas tou elektrik, mo krwar, an 2028 ou 2030. Me enn konpletman itopik la, mo krwar. An Frans, inn met, mo krwar, plis 35, 40, et cetera. Ok? Kifer ou dir touzour move manier, ou rann ou kont? Ok. Mwa, mo pe dir enn zoli zafer. Mo anvi pas plis de tan avek bann dimoun ki mo santi le pli ser, sa kou la. Voilà. Marie-Marcel Friquet, mo pou sanze, mwa. Ok. Ki ou pou sanze? Ki pou sanze la, Léonor? Li pou sanz belmer? Samem zot pe diskite. Non, non, non. Bon, voilà. An tou ka, me samem mo pe dir zot ki, be, voilà, bann ti rezolision koumsa. E mwa, mo donn zot bann ti, parski an fet, nou pe diskit sa de manier ase leze, ok? Me mwa, mo anvi donn zot seki mo'nn trouve interesan, mo'nn al fer bann ti resers, ena bann zafer inpe loufok, hein. Ena bann zafer tou sinp. Mo'nn trouv sa, sa lane, mo aret manz, mo manz. Ok. Reste loin des cons. Restez loin des cons. Ayo! Reste loin des cons? Ah! Donc, comment on peut rester loin des cons? Coralie, to pa pou kapav res lwin ar bann kon. Mo pou dir twa kifer. Parski, imazinn, to al dan enn plas, ti ena enn vilaz ki zot dir swadizan nepli ena kon laba. Mo rakont zot enn zistwar. Enn vilaz, ti dir sa, ti dir enn vre vilaz, hein, dir nepli, zot eliminn tou bann kon. Be, an fin de kont, letan bann dimoun vini, letan dimoun la, seki li dir, "Be, ok, mo al dan sa vilaz la, parski mwa, mo nepli anvi avek bann kon, et cetera." Letan dimoun la ariv dan vilaz, li ariv omilie di vilaz, pena personn. Letan li tourne, li gete, apre li tann zis enn lavwa ki dir, "Hein, voilà le con qui est revenu. Là, le con est revenu." Be, donk, dimoun la tourne, letan li tourne, pa trouv personn. Ok. Donc voilà. Donc c'est pour ça, donc il faut faire attention à ça. Mais bon, en tout cas, rester loin des cons, c'est pas évident, c'est pas évident. Parce que tu sais, t'as pas remarqué un truc ? Ok ? Ena de kon partou. On est d'accord, sa ? Ena bann kon partou. Sof ki, be, a enn moman done, mo dir, "Me c'est pas possible, kouma ena bann kon partou koumsa?" E an fin de kont, mwa, mo krwar ki ena plis kon sa lane la ki lane dernier. Ki zot dakor, pa dakor? E, me an fet, se pa ki ti ena mwin lane dernier, me mo krwar sa lane la, bann kon de lane prosenn, zot deza la mem. Donc, en fait, c'est pour ça, tout cas. Donc, voilà, c'est ça le petit joke. Non, mais ça, c'est pas évident, hein. Donc, tout le monde, bonne année à vous. Tiens, Jérôme, Labal. Bien. Bien, nou pe diskit bann rezolision, Labal. Donc, mo demann twa, ki to rezolision pou lane 2023? Allez, la balle est dans ton camp. Ok. Ki to rezolision pou sa lane la, twa? Ok, ki rezolision to anvi donn nou la? Pandan se tan, mo met zot bann, fer enn, mo met zot bann zafer, mo gete ki zete. Lev. Mwa, mo apel sa, atann, ok. Lev ou. Ok, zot konpran la, mo met enpe bann, vwala, ok. Maryaz pou twa, Zérom, pe arive. Mama Zérom, get sa, get sa, fini la. Ok, ki pe fer, pe avoy de bann la? Ah la la. Ok, bon, get sa. Ki zot konpran la? Mo dir, lev ou 40 lor sofa. Setadir, ok, aret, aret, an kreol, mo pa kone mo dir sa, aret prokrastine. Mama, get sa, me sa bann gran fraz la, be, Zérom, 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 ou bizin fer enn zafer ki kapav realizab. Bonheur, prospérité, vivons avec amour tous sur la terre. Ba wey, ok, me bon. Zérom, Zérom, Zérom. Ah, Zérom, ena zafer ar ou la, ok. Tou lemonn pou dir ou sa, be sa, wey, be, pa posib, hein? Pi kom di Francky, hein, Francky di, dan lavi, y a pas que le sexe. Ok? Donk, zot konn laswit. Ok? Coralie Lemaire ki dir, lev ou fes. Wi, an fet, aret prokrastine. Donk, zot konn sa mo la, hein. Donk, biensir, aret, arete, arete prokrastine. Ok? Setadir, arete prokrastine, arete remet kiksoz a landime. Ok? Wey, ok? Y a pas que la fesse dans la vie, effectivement, Maureen, ok? Il dit, il y a quoi? Il y a le sexe aussi. Donc, c'est ça la phrase. Non, bon, ben, voilà, ok, moi, comme on dit, hein, on vit d'amour et de fesses, d'amour et d'eau fraîche. Ok? Donc, voilà. Me, mo krwar Maureen bien konn sa bann zafer la, la. Ok? An tou ka, vwala, donk, inn dir bizin lev ou deryer lor divan. Ok, ena bann lezot kiksoz ki'nn dir, ki dir ou bizin fer touzour enn, ou bizin fer enn to-do list, par exanp, ok? Ou bizin fer enn lalis bann zafer ki ou pou fer, koumsa, pa met bann zafer inatenyab, ok, pou sanz lemond, be non, be, to pa pou sanz lemond, lemond pa pou sanz twa. Donk, bizin met bann zafer ki ou reysi fer, ok. Ena inn mete, ok, inn dir vaincre, vaincre, atann, met sa, kouma ou met sa an kreol la? Ena inn dir osi touy enn laper. Setadir ki ou reysi vink enn per, enn kiksoz ki fer ou per dan lavi, li pa forseman, donk li kapav enn zafer ki ti inkiet ou, vwala, donk reysi vink sa. Apre ena ki'nn mete ankor, fer lape, donk efektivman, ah, ena enn zoli ankor, inn dir, retourn dan ou lanfans pou retourn dan ou lide, dan ou lanfans pou gagn plis lamizman. Ok? Donk, me retourn virtielman dan ou lanfans, ok? Retourn dan ou lanfans, dan lanfans, pou amize plis. Donk, vwala bann zafer ki zot dir, ok? Moriren dir mo laper se Coralie. Be, vink enn per, setadir to reysi vink Coralie, kwa. Donk, vwala. Donk, vink laper, Coralie, ok? Donk, anfin, ena bann zafer, par kont, ena bann soz irealizab, parski dimoun la, li met so bann target tro o. Apre, ena enn ki mo kontan, mwa, se zis lemo, enn sel mo. Me sannla, mo bizin met li an franse. Donk, vwala, oze, zis oze, oze fer kiksoz, oze fer enn zafer, ok? Bann zafer sinp, me anmemtan, be, sa permet ki nou arive, ki nou al fer bann kiksoz, ok? E donk, vwala, donk sa, sete enn tipe pou remet dan lebin. E be, vwala, donk, bann rezolision ki bann dimoun pou fer, et cetera. Mo trouv sa sinpa ki nou koz sa, zis cool, kwa, hein. E mo met zot enn ti sega, hein, pandan se tan la, get sa. Dir mwa enn ti kou kifer mo met sa sega la, me bon, sa zot pou konpran, vwala. Mo met enn ti sega pou zot, ekout mwa sa. Ekout mwa sa. Wi, li sega la, li pa le vini. Donk, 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 nou sey gete kouma nou pou reysi met enn ti sega. Voilà. Ok, j'ai trouvé comment on le met. Isi, sa se pou zot. Ah, enn zoli ti sega pou zot. Flam sega ti anba mo talon, monte ziska mo lerin, ziska li anflam mo lekor. Pou arete mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amour. Nou sega nou zanset, donk, Yansley, nou sega de lane. kler dan lego. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li a mo. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Fo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li a mo. Roule, donk mo de lipie pou soye mwa laba. Fo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li a mo. Kan lamizik la bat dan mo koko, koumadir li pe sifonn mo lego. Lerla mo kriy avoy ankor. Alors. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li a mo. Si zot soule zot apel mwa Jolo, sa nou sega, samem nou kouto. Samem ki fer fierte nou drapo. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li a mo. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Fo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul. Voilà, c'était un petit peu pour vous mettre dans l'ambiance, et cetera. Bon, voilà, donk samem mo ti ena pou soz, donk nou dans sa sega la avek soz. Voilà, e donk, be, mwa, mo ti dir mo pou revini zis pou fer sa, justement, pour faire une petite heure avec vous, pou nou kapav vinn koze, vinn dir bonne année à tout le monde, e koumsa nou kapav reprendre petit à petit, e apre amenn tou nou bann soz. Alor, mo ena bann ti anons a fer, entre guillemets. Bann anons inportan. Kot nou kamarad? Ah, Coralie, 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 Coralie. Ki ou pe fer, Coralie? Ok? Ki ou pe fer, Coralie? Ok. Tiens, me mo fer enn ti surprise a, mo ti pe anvi koz enn zafer avek Coralie la. Donk, Coralie, to pe ale vinn avek mwa la? To vizib? To vizib, to pa vizib, Coralie? Kone bann dimoun, et cetera. Donk, mo pa kone. Wi, bonswar, bonswar, an tou ka, bonn ane, wi, Yen Champagne. Donk, to ankor koze servo la. Donk, bon, be, tanpi, mo ti pou koz enn zafer avek Coralie, me aparaman li pe ale, ok? An tou ka, be, wi, zot, an tou ka, nou viv enn ane ris an boukou de soz, an emosion, nou fer bann proze, e nou bizin remersie, nou remersie tou bann oditer, tou la Radio 230, pou tou sa bann zoli mesaz ki zot inn donn nou la, zot inn swiv nou. Me nou kontign dir bann oditer swiv nou, parski pou ena enn pake sirpriz pe vini, enn pake soz nouvel. Dezieman, ki nou pe angaz nou dan enn nouvel vwa, ok? Setadir ki nou pe angaz nou dan enn vwa, ki kalite lavwa, enn lavwa kot nou, non selman nou pou devan lekran, nou pou fer nou bann emision kom touzour, me nou pe al osi ver zot, setadir ki nou pou nepli virtiel, nou pou vinn reel. Vwala, se sa bann proze ki mo ti pe dir zot. Rezolision, se ki nou pou vinn plis reel, setadir ki nou radio pou al plis ver lezan e ki nou pe al get zot, nou pe vinn fer bann sware avek zot, e donk pou, ba, pou et pli pros dezan. Ok, donk vwala, sa se enn soz. Donk, pou ena bann zafer pe vini, ok, bon, bann, mwa, mo le premie pe anons sa, parski bann lezot, zot inpe dan, zot pa dan kondision pou anons sa bann zafer la, la. Ok, y a ke bann dimoun ki inpe pli, zot kone, ki pe deza o taf, comme on dit. E ben, vwala, nou pou anons zot sa, sa pou vini. Sa, se enn soz. Deziem soz, be, nou'nn fer enn sware, donk, enn zoli sware avek tou bann artis. Be sa, se pa la dernier, hein, donk pou ena lezot pe vini. E donk, e ki nou'nn fer sa avek lasosiasion, lasosiasion koman, lasosiasion kontini a son top. Donk, prezidant, madam kapitenn Marie-Roseline Comble, donk, pe okipe for for, me pe osi al vizite, al get bann dimoun. E nou ti fer enn sware Miss Diaspora Mauricienne, mo panse zot rapel bien. E bon, e ki avek le tit de Miss Diaspora Mauricienne, donk mo anons zot, ou zot deza trouve ki le tit e le mo e le nom de Miss Diaspora Mauricienne e propriété intellectuelle et protégée de la diaspora mauricienne de France, officiellement. Donk vwala. Donk sa ve dir ki bann seki pou vini, vinn koumans tir lay ou dir non, pa pou zot, pou mwa, pou li, pou X, X, Y, Z, ki mo, vwala, nou met sa an plas, bien kare kare, ki nou, ofisielman, bien antandi, nou ti fer enn demann, nou ofisielman ena la propriété du nom Miss Diaspora Mauricienne. Sa ve dir, qu'est-ce que ça veut dire ? Sa ve dir ke si zame enn lorganism ou si, mo pa kone ki, ki pou rod fer Miss Diaspora Mauricienne, be, zot pou bizin vinn pas par nou, parski se nou, kan je dis nou, se osi bien donk, l'Association de la Diaspora Mauricienne de France, en partenariat avec la Radio 230, ki ena sa drwa la. Donk, vwala, Marie-Rosine, mo ti pe koz enn zafer, mo pe fini mo lemision avek sa, donk, pou anonse bann zafer, bann rezolision, e la nou fini, nou ariv lafin, me bon, se pa grav, sa va repran kour, comme on dit, mwa, mo kontign mo ti trik. Bien, bonswar a twa, mo esper ki to bien. Donk, ena zoli proze pe vini, nou ena le nom ki la. Ebe, nou pou, an kreol, nou dir kwa? Nou dir nou pou manz ar li, hein, comme toujours. Nou pou kontigne, parski ena bann zoli zafer ki nou pe anvi met an plas, osi bien pou laradio ke pou bann oditer, ke pou bann dimoun inpe partou dan lemond. E sa pou evolie, me touzour dan le bon sans, e touzour avek bann nouvote, bann kiksoz ki zot pou apresie de plus en plus. Donc, restez bien, bien, bien à l'écoute parce qu'il y a plein de choses qui vont arriver, qui vont, eh, Marissa. Ah là là, ok, bann zoli, zoli zafer. On n'aime pas trop annoncer comme ça parce que, tu vois, parce que bann proze la, to kapav anons zot, E to pe met sa lor mir, e bann miray la, mo ti dir miray ena lizie, ok? Miray ena lizie. Be donk, miray ena lizie. Be wi, Marie-Rosine pe dir li esper li gagn somey. Be sa kantite moto ou pe amize la, madam. Be normal ou pou gagn somey. En tout cas, mo swet twa, où que tu sois, enn bonne année, de grosses, grosses bises. Mo anbras twa, piouk, piouk, piouk. Mo dir twa bonne santé, res kouma to ete, kontign fer nou riye, vibre, kontign fer nou partaz to bann lexperyans, to bann veki, parski, ben, se enn dimoun ki mo apresie boukou. Donk, vwala. Me bon, li kontan dormi. Bon, ok. Apre, li vinn enn batez bis, sa. Mwa, mo kone konn bat ravann, me sa dimoun la, ayo, extra terib. Me bon, nou antann nou tre, tre, tre bien. Sa nou, donk, mo konper dan zistwar lontan, me la, zistwar lontan la, vinn lontan mem la, mo krwar. Donk, vwala, an tou ka, bon, met li a loner parski li merite tou seki li fer e tou seki linn fer e tou seki li pou fer. Zot trouve? Li, linn, li pou. Pa li pou poul, hein, li pou, ok? Donk, vwala, an tou ka, enn ti reset pou twa, kanar lake ala kreol. Kanar lake ala kreol, mo pa kone ki ete sa, Jérôme. Kanar lake ala kreol, kouma, la, la, to'nn perdi mwa. Dir mwa, parski mo ador kanar, ok? E mo ador kanar, be, e mo kontan manz so lake osi, me mo pa kone, ok? Donk, me mo pa konn kanar lake ala kreol, be kwa, to ena balans de enn pake masala dedan. Donk enn kari, kari poul. Pou mwa, mo pa kone kouma nou fer sa, nou. Ok? Me sa m'interes, hein. Donk, an tou ka, dekalaz 1 er, sa. Ok, donk, an tou ka, ben, bonne soirée à vous. Ben, mwa osi, mo pou les zot, mo pa pou res tro lontan parski mo pe al miam miam, parski mo pa'nn manze non pli. Epi, donk, a tous nos auditeurs, mo dir zot, ben, restez bien à l'écoute, pou ena touzour bann ti emision ki pou vini, bann nouvel emision pou vini, atansion, hein, pou ena nouvel emision osi. Donk, atansion, nou pou la, nou pa fer bann promes ki nou pa pou tenir. Get sa ki mo pou dir zot. Nou, nou pou fer le 24/7. Nou pou fer le, an tou ka, 7 days a week. Non, nou pou fer tou le zour emision. Eben, alor ki ena, zot promet delo 24/7, 365, ben, pa ankor gagne mem sa, ankor, so lafime pa ankor arive. An tou ka, mo remersie zot d'être là. Aparaman, dan zanvie, mo mem bolom zanvie, mo mem repran zanvie la, on va dire. Ok, donk, ben, restez à l'écoute, hein, ki mo pou dir zot. Ki zot, kouma nou fini? Nou fini an mizik. On est d'accord? Ki zot dir? Nou fini, nou met enn ti, nou remet enn ti sega, mo kontan. Ena enn sega ki mo vreman, non, ena sa sega la osi, mo kontan. Nou res lor bann sega bann ane, hein. Bizin res, bizin res lor bann sega pou bann ane. Pou sa lane la, pou tou seki bien kontan sega, nou Morisien pa bizin rode, se nou bann ane sa napa manke. Sega morisien, lontan nou dans sa dan milie lakour. Sa ti fini souvan bien vilin, me kouma aster la sa finn azour. Dan tou lasal e dan tou lakaz, wa bizin tann ape zwe sega. Wa zwe tou seki ou pli kontan, si pena sega nou pa mekontan. Ala li la, mama, ala li la. Roule pou sega, me roule pou papa, me roule pou lerin la. Ayo. Sa napa pou twa, me sa pou to mari, me li bien kontan get twa. Kontan. Twa ki pou sote, me si to pa roule, li pa pou retourn ar twa. Azordi la, li napa pou rete. Si ou al Triolet la, ou al dan Lenn, kouma dan Lerop la, ou al Kerpil, dan tou sa la, pa bliye Rozil, pou pas enn zoli zourne dimans. Kreol osi ena so lavil, koumsa ou kapav vinn inpe Rozbwa. Roule mo sega, me roule mo baba, me roule pelerin la. Sa napa pou twa, me sa pou to mari, me li bien kontan get twa. Twa vini sote, me si to pa roule, li pa pou retourn ar twa. Azordi la, li napa pou refize. Si twa dir li marye, napa bizin ki to esper le 2 zanvie pou dir li bonn ane. Azordi la, li napa pou refize. Si twa dir li marye, napa bizin ki to esper le 2 zanvie pou dir li bonn ane. Mo met sa pou enn dimoun ki bien kontan la. Isi ena lazwa, lanbians siper kalite. Ayo mama. Se ta ki amize, manier ki Lydia voudre. Alala. Zoli dekorasion pe briye, zoli, zoli balon kolorye. Alala, mama. Pe danse, tou dimoun dan lazwa. Partou kot ou gete, tou zwaye. Gete ena pe bouze, roule, roule. Ena pe dialoge, ri, riye. Bel organizasion. Zoli dekorasion pe briye. Zoli, zoli balon kolorye. Par isi, par laba pe danse. Tou dimoun dan lazwa. Partou kot ou gete, tou zwaye. Gete ena pe bouze, roule, roule. Ena pe dialoge, ri, riye. Bel organizasion. Tiga Jack akonpagn diver an degistasion. Tou sa la aroze par enn bel seri lamizik. Ki li vie, ki li zenn, tou dan ta. Kouma dir, personn pena traka. Tou le kominote dans ansam. Sa enn bel armoni. Koze. Animasion lasware, san okenn insidan, direspe. Sakenn dan so fason profite, amize, defoule. Oh, tile la e, tile la la e lolo. Oh la la e, tile la la e la e. Enn gran mersi a Mary Jane Gaspard, ki zisteman fer nou loner, donk, ki ti avek nou dan lasware, donk, Miss Diaspora Mauricienne. E wi, vwala, e wi. Tiga Jack akonpagn diver an degistasion. Tou sa la aroze par enn bel seri lamizik. Ki li vie, ki li zenn, tou dan ta. Kouma dir, personn pena traka. Tou le kominote dans ansam. Sa enn bel armoni. Zoli animasion lasware, san okenn insidan, direspe. Sakenn dan so fason profite, amize, defoule. Bonne année à toi, Marie-Lisiane, pardon. Bonne année. Se ta ki amize, manier ki Lydia voudre. Bouze, mama. Azordi la, lemwa desam finn arive. Preparasion partou kote. Tou lapintir, rido kouler, li anonse. Se bann ane ki ape retourne. Azordi la, lemwa desam finn arive. Preparasion partou kote. Tou lapintir, rido kouler, li anonse. Se bann ane ki ape retourne. Bann ane, vinn amize, matant. Dans enn ti sega, nou swet bann ane. Bann ane, sa ki zoli tonton, sote pile, kriye bann ane. Bann ane, vinn amize, matant. Dans enn ti sega, nou swet bann ane. Bann ane, sa ki zoli tonton, sote pile, kriye bann ane. Lontan nou ti avoy nou ti kart bann ane. Me azordi, li preske demode. Ti mesaz partou kote lor internet pou swet matant. met banane. Banane, saki zoli tonton, sote pile, kriye banane. Banane, vinn amize matant, dans enn ti sega, nou swet banane. Banane, saki zoli tonton, sote pile, kriye banane. Donk, vwala, donk, nou ariv enn ti pe a lafin de nou lemision. Donk, inn dezir mizik sega pa pe kapav danse. Oh la la, ok. Marie-Rachel inn desir ou zip sega, ah bon? Me ou konn koud. Ti roule, li pe zet so lekor anba, pe roule lafime leve dan pay kann, li dir. Antouka, bon, mwa mo dir zot, bonn ane. Alor, Prisley Ribay ki nou fer enn ti mesaz. Bonne année à toi, la famille. Fer long time mo pa'nn vinn lekol, mo pe fer enn dedikas pou belmer Aileen Sophie ki gagn 1 an de plis zordi, 69 ans. Je souhaite une bonne anniversaire de la part de sa fille et son gendre Prinsley. Ben, mo afis to dedikas, ok? Donk, mo ti krwar ankor pe ramas paviyon. Donk, antouka, bon, ben voilà, mo afis to ti mesaz e nou osi, la radio 230 e tou, ben, nou zwenn nou pou swet enn joyeux anniversaire. Mo ti asize lakaz, mo trouv lafime pe monte, la mo lev latet, mo gete, mo trouv enn gran dife finn alime. Mo ti asize lakaz, mo trouv lafime lot kote, la mo lev latet, mo gete, mo trouv enn gran dife finn alime. Kisannla ki ti alim dife la? Koze, dir mwa kisannla ki ti alim dife la? Kisannla ki ti alim dife la? Tan li napa neg pa pou arete. Mama. Mo pe zwe sega ran mo tanbou, mo pe zwe sega ran mo tanbou. Mwa ki bat sa lapo la, pe fer lapo kabri koz langaz. So langaz ki li ti pe koze, so langaz ki li ti pe koze. Langaz ki ti pe koze pe fer tou dimoun danse. Lafime monte, sa labrez dife finn alime. To bizin kas to palto, vini rant dan sega. Ti Tony ti pe kas dife laba, li pe tourn anba, anba. Lapousier leve koze, nou pou zwe nou sega tanbou. Lafime monte, sa labrez dife finn alime. To bizin kas to palto, vini rant dan sega. Ti Tony ti pe kas dife laba, li pe tourn anba, anba. Lapousier leve koze, nou pou zwe nou sega tanbou. Bouze, mama! Isi sa, sa. Mo pe sant sega ran mo tanbou, mo pe dans sega ran mo tanbou. kone kouma pou tegn sa, mo napa kone kouma pou tegn sa. Mo napa pou ki leve nou danse, vini bouz bouze. Lafime monte, sa laprez dife finn alime. To bizin kas to palto, vini rant dan sega. Ti Tony ti pe kas dife laba, dife tourn anba, anba. Lapousier leve, koze nou pou zwe nou sega tanbour. Lafime monte, sa laprez dife finn alime. To bizin kas to palto, vini rant dan sega. Ti Tony ti pe kas dife laba, dife tourn anba, anba. Lapousier leve, koze nou pou zwe nou sega tanbour. Lafime zot. Yes. Donc, voilà, on arrive à la fin de l'émission. Il y en a qui sont arrivés un petit peu en retard, ok. Alors, si, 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 linn vini, Arshad était là, tout le monde était là, hein. Donc, attention, hein, zot tou inn vinn fer enn ti, en fait, zot tou fer enn ti, comment on appelle ça, là ? Enn ti piz, zot inn vini, zot inn ale, zot inn vini, ale, on va dire fizet. Zot tou vinn kouma fizet, mo krwar. An tou ka, mo dedie sa tit la o komite. Ouais. Donc, en tout cas, bon, ben voilà, mo ena pou fer, pou clore l'émission. Donc, mwa, mo bien satisfe ki zot inn res avek mwa ziska la. Donk, mo dir zot, ben, bonne soirée. Mwa osi, mo pe anvi al miam miam. Ok, donk, me nou, nou retrouv nou, comme toujours, next week, semaine prochaine, avec toute la gaieté. Et donc, on va pouvoir continuer. Nou pou ena tou nou bann proze pou met an plas. Ah là là, Coralie Lemaire, mo dir enn zafer inportan pou twa, pou Marie-Rosine, et cetera. Be, taler zot a kone. Kan zot a gete, zot a rekone. Donk, ok, mo met bien les points sur les i que, voilà, que le nom de Miss Diaspora Mauricienne est propriété officielle de l'association Miss Diaspora Mauricienne, de l'association Diaspora Mauricienne de France. Et donc, voilà. Donc, c'était un petit peu pour mettre ça, en tout cas, bien en place en début d'année, que, bah, voilà, donc, dorénavant. Ok ? Donc, mo fer enn ti soz la-dessus, mo fer enn ti récap sur l'année, sur ce qu'on a fait, en finissant par notre soirée. Et après, donc voilà, ok. San bliye Clo, mo papa gagn osi so laz le 7 zanvie. E ou, tousala inn arive, ena belmer, de la mo belmer, sa belfi. Tu te rends compte, to dir toutaler, ti ena, c'est la belle-mère, hein. Maintenant, c'est so papa ki gagn so laz. Momon. Maurice ki gagn so laniverser osi. Il y en a beaucoup, hein, dans ces eaux-là. Donc, nou site, ti ena, koman, Carver, Thérèse Carver osi, so laniverser aujourd'hui. Donc, nou swet li bon anniversaire. Donc, effectivement, hein, donc, il y en a pas mal, hein, pas mal, pas mal, pas mal, pas mal, ok. Et qu'est-ce qu'il y a d'important aujourd'hui ? Mo pe gete, aujourd'hui, il y a aussi un autre anniversaire, ok. Non, be, Maurice, ala, Maurice reparet, ok ? Donc, voilà. Non, en fait, ena enn sante ki dir propriyeter vinn lokater, lokater vinn propriyeter. Sa enn kou la, be voilà. Ok. Papa Marie-Jocelyne, ke ta ser Kretien, son anniversaire le 8, week-end le 7, enfin, tou dimoun, quoi. Bon, bon anniversaire tou dimoun de l'année, quoi, ok ? Ba, sa enn kou la, Marie-Rachel, inn ariv so laniverser, so laniverser sanz toulezour, sa. Sa bwat sa dimoun la. Zot kone bann fam du sud la, donk se, Donk, zot, kouma letan sanze la, mon Dieu. Ok. Il fait trop chaud là-bas. Il fait 19 degrés dans le sud, là. Donc, ah là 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 là. Donc, en tout cas, mo swet zot enn bonn sware. Lionor, ça suffit, hein. Donc, et à la prochaine. Donc, sa, bann la ti pe rod met sa ladouser ek nou. Me la, sa pou ariv bien gro la, ok? Enn sante mama, se vreman inportan parski li extra malad, please, sante, ki ou'nn dir mwa, enn sante mama. Be, pou mo tifi le 21, moi aussi, c'est le 10 février. Ah la la, zot tou met laniverser, ok. Ok. Donk, mwa, mo pa kone si mo ena enn sante, si, mo ena enn sante mama, mo krwar. Me sa, ou bizin rod sa lwin, mo krwar, la. Ok? Mo pou gete, hein, si mo gagn enn sante mama. Me kot? Ahan. Kot, ki kote, kot, ena enn sante mama, efektivman, me mo pa kapav met sa bann sante mama la. Zot pa, ah, ena enn ki mo pa kone la, ladedan la. Sa, par kont, mo sey gete si sa sante la, mo pa mem kone kisannla ki sant sa. Donk, ok, on va essayer de voir enn sante mama. On va voir. On va voir si ça peut faire l'affaire. Mo pa konn sante la, hein, pou linstan. Ah. Eh bien. Voilà, un petit... Bon, pas trop. Voilà, c'était une petite dédicace, mais ça permet de... Gramatin boner leve, li pe al so boulo sa piti la. Li pe pran so sak, pe met lor so ledo. Li napena mama, li napena papa. Finn marye zenn mama. Enn ti Florilège. Lakaz mama, touletan res laport ouver. Vwala. Li akey zanfan ninport ki ler. La, li zoli, nou terminn la. Mazistratir, tribinal, sel plas nou santi nou pli alez. Lezot mezon, par exanp lakaz kamarad, malgre bongre enn diferans. Sote pile, toultan bizin lakaz mama, tanki mama pa ankor ferm so lizie. Lakaz mama, touletan res laport ouver. Li akey zanfan ninport ki ler. Lakaz mama, pa mazistratir, tribinal, sel plas nou santi nou pli alez. Lezot mezon, par exanp, Trouv li, hein? Lakaz kamarad, malgre bongre enn diferans. Si ou kone kote al rod sa la. Sote pile, toultan bizin lakaz mama, tanki mama pa ankor ferm so lizie. Kanmem entel pou koze, kanmem ninport ki pou dir, sa li bien rar pou mama rezet so zanfan. Nou prezans tous so leker, nou problem rant so latet. Lakaz mama landrwa ki nou gagn rekonfor. Zetwal pa briy parey pou tou dimoun. Lasans se li ki ena so mama. Lakaz mama, si fer konparezon, li espesial dan tou le domenn. Lakaz mama, touletan res laport ouver. Li akey zanfan ninport ki ler. Lakaz mama, pa mazistratir, tribinal, sel plas nou santi nou pli alez. Danse, ale mama, danse, mama, danse. Roule, mama, roule. Ou piti, mami, mama. Danse, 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 roule, roule. Vwala. Donk, vwala, mo esper ki sa inn fer zot plezir. Donk, ayo. Ah. Ça me dit quelque chose, ça. C'est pas, je pense que c'est là. Letan ki mo ti ankor ti zanfan, mo mama finn kit later, finn ale. C'est Nancy. Sa finn fer mwa tromatize, terifie par douler separasion. Letan ki mo finn koumans konn li, tout lazourne mo koumans kriye so nom. Depi to finn ale, inn res enn vid touletan dan mo lavi. To pa finn epargne pou donn mwa tou to lafeksion. Parfwa kan mo pans twa, mo trouv mwa dan enn solitid san pe. Donk, vwala. E nou terminn par sa. On termine sur une bonne note. Ouais, enfin, on termine par une bonne note. Koumsa, to tret mwa nasion, akoz mo seve krepol lor mo koko. To tret mwa jolo, twa to pe pran twa pou enn tro bel peto. To tret mwa kouyon, swadizan to malin, to ena bel ledikasion. To vey mwa zonion, be mwa to lavi, sa pa mo lokipasion. Merci Julie, à toi aussi. Bonne année. Twa to pe pran twa pou enn tro bel peto. To tret mwa kouyon, swadizan to malin, to ena bel ledikasion. Be tret mwa tou non. Fran fran, mo dir twa mo pa gagn. Oui, Coralie. On a souhaité, j'ai souhaité, hein, à dir orevwar ladsi, koumsa. E mo swet zot, an tou ka, enn bonn sware e on se revoit semaine prochaine, même heure, même session, e nou ena bann lezot proze ki pe arive a fon, a fon, a fon, a fon, an tou ka. Donk, mersi a vou e bonn sware. Bann seki pe al dormi, mo les zot al dormi. Bann seki, ba, je sais pas, hein, seki pe leve, mo les zot leve, sa osi, sa ariv. Epi, ben, nou, on se revoit semaine prochaine. Voilà. Big up. Bye bye, bye bye. Bien, bien, bien. Bonne soirée à tout le monde. Radio 230, 230. Radio 230.